Тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар кэпсэтиэххэ дииллэр ити. Онтон мин бэйэм практически үлэлээбит киһи быһыытынан оттон этиэххэ наада. Сыыһалардаахпыт бэйи. Саха эрин тыатын хаһаайыстыбата диэн оттон ыһыта дьиҥинэн боростуой. Биһи ынахтаахпыт, биһи сылгылаахпыт, биһи ити табалаахпыт, ити кыра балыктаахпыт. Бурдук диэн почти уһуоҕун кэриэтэ. Хортуоска, оҕуруот аһа кыра баар. Дьэ ол гынан основной оттон биир занятиебыт дьиҥинэн сүөһү уонна сылгы. Сүөһүгэ буолар проблема проблема диэн буолуо оттон саамай сыыһабыт биһи мин бэйэм толкуйдуурбар үүппүт заготовката сыыһа. Биһи холобура ынаҕы көрөр киһибитигэр ынах иитэр киһибитигэр бу тыйыс айылҕалаах дойдуга сүөһү көрөрүн иһин диэн государство көмө оҥорор. Ону биир ынахха биэриэххэ наада дии саныыбын мин. Биир ынахтаах аҕалыахха наада. Биир ынахтаах буоллун, биэс ынахтаах буоллун, уон ынахтаах буоллун. Холобура, чааһынай киһи буоллун, бааһынай буоллун, коллективнай тэрилтэ буоллун. Онно көмө, көмө бэриллэр. Ону именно бу киһи биэриэххэ наада. Бу киһи сүөһү көрөрүн иһин сүөһүнү хотоҥҥо тутарын иһин, аһатарын-сиэтэрин, көрөн-истэрин иһин судаарыстыба көмө биэрэр. Ону биһиги кыайан тиэрдибэппит диэн Биһиги уустугурдаммыт ити үүт тутар киһиэхэ биэрэбит. Вот үүт тутар киһи да ол атын киһи ээ. Кини үүт тутар буолла ээ, сүөһү ииппэт. Кини үүт тутарыгар туспа көмө баар буолла ыллын, көмө суох буолла таһырыттын буолла. Оттон бу сүөһү иитэр киһи биэрэр көмөнү именно сүөһү иитэр киһи эбэтэр тиийдиэххэ Бу киһи биир ынахтаах буоллун, биэс ынахтаах буоллун, уон ынахтаах буоллун, 20 ынахтаах буоллун. Ыллын ээ. Мин этээри гынабыт. Аны холобура чэ урукку сэбиэскэй да кэмҥэ урукку да өттүгэр дьоннор үлэлии-үлэлии чааһынай сүөһү иитэллэр этэ. Учуутал да иитэр этэ, тиэхэлэһэр да иитэр этэ, сүөһү да көрөөччү эмиэ иитэр этэ эбэтэ чааһынай. Ол курдук ииттин да билигин даҕаны. Билигин даҕаны учууталлар бааллар, билигин даҕаны араһаан үлэ-үлэ дьоннор баар. Олор эмиэ сүөһү иитинэр эрэ. Ол сүөһү ииппиттэригэр государство көмөтүн эмиэ ыллынар эрэ. Туох баарый онно? Оттон үүт тутуутун буоллаҕына ити биһи единый заготовитель диэммит киниэхэ биэрэммит итиннэ сыыһа алҕаһы иннэ оҥордубут улаханнык. Ол иһин хааһы буолаалла. Үүт тутааччы билигин хаччыны кини ылар курдук. Ол хаччытын буоллаҕына мин хаччым диэн курдук кэпсиир. Алта да оннук кэпсиир. Чугасынан түҥтэн буолааллыы бары бэрээдэгэ суох ити. Ону именно сүөһү көрөр киһи бэйэтэ именно ылара эбитэ буоллар ол аатын булар. Онтон төрүүр биэни көрөр киһи эмиэ ыллын ээ, биир биэҕэттэн аҕала. Биир биэлээх буоллун, биэс биэлээх буоллун, уон биэлээх буоллун ыллын ээ. Сүүс да биэлээх буоллун ыллын. Субсидия көрүллэр, онон ол киһи ыллын. Уонна ити хайан да ол киһи бааһынай буолуохтаах, тэрилтэ буолуохтаах диир ити олох сыа быһыылаах. Докумена элбээбэт. Мин ити докумены билэбин. Ити докуменынан сирэйдээн араһынан нолуок, араһаны кумааҕы, боростуой киһиэхэ ити өйдөммөт дьыала наһаа элбэх. Инник хааҕылааммыт биһи тыа хаһаайыстыбатын уоссанан уустук баайа гына оҥорон ааспыт. Игин сүрдээх боростуой. Боростуойдук ааҕан көрдөххө билигин биһи чэ холобура ити 400 нэһилиэк баар дииллэр. Ол 400 нэһилиэккэ холобура примерно төһө киһи баара буолуой сүөһү көрөр киһи? Чэ биэстии үс киһи буоллун дуу, үстүү үс киһи буоллун дуу. Олор иккилии үстүү ынахтаах буоллуннар, олор түөртүү биэстии ынахтаах буоллуннар ыраатар эрэ. Мин инньэ этээрибин ити. Кылгыа миэнник уонна ити арааһынай оҕуруот аһыгар иҥин билигин заготовительнай заготовка оһох буола хаалла. Ол иһин дьоҥҥо үлэлииргэ ынырык ыарахан. Бэйэм батаран уустук буолла. Иннэ заготовканы токуйдуохха баар этэ. Вот ити үүккэ инник эккэ буоллаҕына гына иһин эт сыаната иһин ничего, ону иһин инник бара туран сөп. Биир ынахха уонна биир сылгы төбөтүгэр төһөлүүнү биэрэҕитний? Биир төрүүр ынахха диэ. Биир төрүүр ынахха. Биир төрүүр ынахха Ыанар ынахха. Ыанар ынахха. Биһи билиҥҥи баар хаччынан ааҕан көрүүпүт. Барашка Роман Степановичтын уонна даҕаны атын экономистар бааллар этэ ону чэ примерно чэ 5-60 тыһыынча тахса биир ынах. Үчүгэй ботахта. Я грубо эн биэс ынахтаах буоллаххына 300 тыһыынчаны государство ийэ көмө биэрэр. Биэс ынахтаах дии. Аны ону таһынан биэлээх буолуон буолар. Чэ 10 биэлээх буол, биэс биэлээх буол. Биэ буола биһи примерно алталыы биэстии тыһыынча диэн аахпыппыт. Ол баар хаччы. Ким диэн бу баар хаччы. Государство биэрэ турар, республика биэрэ турар. Оччоҕуна холобура дьоннор иччи хаччыны ыллахтарына ол атын буола түһүө. Дьон ол күрүө оҥоһуннун, ремонт оҥоһуннун, отон тиийдин. Көмө буолар буолар. Онтон ити заготовка чааһыгар, үүт чааһыгар буоллаҕына, единый диэн олох сыа диэн мин ити туохтуубун. Тоойохо ити единый буола аҕалан, хаччан оҥоро аҕалар. Ити даже сүөһү хаччын онно ыытан иһэллэр. Үлэһит киһиэхэ тиийбэт. Ону билигин буоллаҕына единый буолбакка эрэ ким да туттар, эн да тутар дии. Миигиттэн үүт тутар киһи мин ким да буоллун туттарым ээ. Уонна киһи барыта заготовщик буолла. Билигин оннук закон бар, документ бар. Ким барыта ИП буолар уонна оҥорбутунан барар, үүтү астаабытынан барар. Суорат оҥордун, үөгэ оҥордун, арыы оҥордун. Любой чааны киһи оҥорор. Онон ити барыта хомуйа сөптө. Хайаан даҕаны ол дьоно тиийбитэ, хайаан да едиинэй буолуохтаах, дьэ ол Чурапчыга, ол Мэҥэ биир эрэ диэн оннук буолуохтаах. Биир дэриэбинэ бар уон да буоллар эбит. Ол конкуренция бар буоллун, дьоннор үлэлэтинэр. Ол аата финансирование схематын уларытааһын диэн. Ол механизмы уларытыахха наада. Аны буоллаҕына мин түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ, мин билигин Алтайга үлэлии сылдьабын. Кэпсээбитим дьаһаас. Онно Алтайга завод баар этэ. Ол завод тугу барытын оҥорор. 50 литрэттэн саҕалаан 5 тонна, 50 тонна буоллун тиийэ заводтары оҥорор. Онно заказ биэрдибит даҕаны любой ыал, любой чааһынай киһиэхэ оборудование оҥорон биэрэллэр. Куда обустой? Билигин бата көҥүлэ. Кирдик. Сөп. Уонна ити Сорохтор этэллэр мелиорацияны айанарыахха наада, дьэ бурдук үүннэриэххэ наада, ону-маны хайыахха наада эҥин диэн. Ити билигин кыаллыбатар күн күн-түүн элбээн иһэр эбит. Ону боростуой оҕустук хотя бы айылҕа биэрэринэн оту-маһы үчүгэйдик тутан, оту күрүөлээн, сирдэри, уоттары ыраастаан. Ходоону таһааран, бэйэ айылҕаны 100 грамм туһан аһатыахтаах. Мин этиилэрим инниктэр. Оттон уонна да биһи уопсай механизммытыгар буоллаҕына, чэ мин бэйэм практикам да көрдөрөрүттэн наһаа элбэҕи киһиэхэ тохтууллар. Тэбиэһэ ынах аҕыйах курдук 100 ынах дииллэр. 20 ынахтаах киһи диэн туох аҕыйаҕай диэн буолар. Да 10 ынах диэн 20 ынах диэн ынырык элбэҕэ. Эн 20 ынахтаах буоллаххына 60 сүөһүлээххин. 60 эрэйдээххин, 60 суон сүөһүлээххин. Бу баһаам буотахтын. Аны оттуоххун мастыаххын наада. Маны көрүөххэ-истиэххин наада. Онон биир киһиэхэ урут даҕаны билигин даҕаны дьиҥинэн ити кэллэктиип кэллэктиип диибит даҕаны икки аҥаар үс ынахтан ордук көрүллүбэт ээ ити кэллэктиипкэ даҕаны билигин даҕаны оннук. Сэбиэскэй даҕаны мин ааҕан көрөр этим холобура рабочай сопхуоска үлэлии сылдьаммыт биһи биир киһиэхэ убаһа чиэппэрин туттарар этибит, биир киһи сүһэ аҥаарын туттарар этэ, сылга. Ити кырдьыга. Уонна иһин ытык ыал буоларбыппыт. Билигин буоллаҕына биһи дьоҥҥо наһаа улахан нуорманы биэрэ сатыыбыт. Улахан баҕайы туохтара этэбит, механизмнары этэбит. Ити кыаллыбат, ити ыарахан ити. Ол иһин дьон ыарырҕаталлар эбит. Мин биир бэйэм бүөх ынахтаах хотон оҥоро сылдьыбытым. Туох-аай бүөх ынахтаах диэн буолчу. Хата бүөх ынах диэн ол аты 100 бүөх сүөһүнү эмиэ сыл таһаарабын. Бу абытай үлэһит. Ону үллээбэтэх киһи билбэт. Хаһан да үллээбэтэх дьоннор итирдик тыллаһаллар. Уонна оттон ити салалта өттүгэр даҕаны, уопсайынан тэрээһин да өттүгэр этиэххэ наада, хайдах эрэ араастаһыы наһаа улахан. Билигин ити өйдөбүл баар, салалта барбыт киһи, онно барбыт киһи барыстаахтык сылдьар диэн, хамнаһа улахан диэн, массыыналаах диэн, судаарыстыба массыына биэрэр, бензин биэрэр. Пенсията улахан диэн буолар. Оттон дьиҥинэн да бары тэҥҥит буолла. Холобура мин да пенсиялаахпын. Ол интеллигент да киһи пенсиялаах, бары сааһырар буолаппыт. Кини 10 тыһыынча пенсиялаах буолуохтаах, боростуой киһи буола 10 эрэ тыһыынча. Бары астарыытын аал улахан. Ини эмиэ токуйдуохха бар этэ. Республика иһигэр ини регулировкайа хаһаппыт. Ити депутаттар, иччи тойоттор хотуттар бары бэйэлэрин иннилэрин эрэ көрүнэллэр. Ол кистэ буолбатах. Россия үрдүнэн барытын оннук оттон алта дьон уораллар, алдьаталлар диэн буолар. Миллиардынан ылбыттар, сыала контейнерынан харчыны уорбуттар диэн буолар. Ититтэн баар буол. Инниктэритэн тураммын мин уопсайынан кыратык регулировкалыахха республика иһигэр баҕас Тэбээлэр сахалар бэйэбит аҕыйах дьоммут дьиҥинэ. Саха мындыр диэн буолар дии, саха өйдөөх диэн буолар. Уонна то кыра да буоллар суобас иҥин дуомнаах буолуо үһү буолар. Билигин биһиги дьоммут наһаа мээнэ-мээнэ бардылар. Дьэ ол удьуо дииллэр, дьэ ол юрист дииллэр, пенсията 10 тыһыынча, 100 тыһыынча. Оттон боростуой киһин да пенсията 10 тыһыынча, 11 тыһыынча, 15 тыһыынча. Мин 14 тыһыынча ылабын холобура. Ким мин хаспы биир буолла. Мин инник кыайан өйдөөбөппүн эбит. Дьэ кинилэр ол тойон буолбута буоланнар, депутат буолбута буоланнар бэйэлэрэ суруналлар. Оттон да хайда эрэ киһи майгы суоҕа сиэн баара. Уонна кэннэ тиийэн оттон бары иһин тэҥмит ээ. Бары иһин тэҥҥэ саһаарабыт, тэҥҥэ кырдьабыт, салайабыт. Пенсия диэн оттон да бу кыайан үлэлээбэт буолла. Кыайбат буолла диэн оттон ити пенсия баар буолла. Ону Наһаа да буолбатар, наһаа арастаһыыта буолтун сөп оҥостук көрөр үлэлиэххэ буолла. Тойон гиэнэ буолла даҕаны сүүнэн тыһыынча, боростуой киһи гиэнэ буолуон эрэ тыһыынча. Ону ини бэлэттиэхэ наада, ини хаалта токуйдуон наада дии саныыбын. Уонна уопсаста уопсай даҕаны общество итини барытын эмиэ көрүн наада эбит. Сөп. Аны миитэ ити кими ыйыталлар, ити Габышевы ыйыталлар. Отон Габышев диэн ити улахан хорсун санаалаах, модьу санаалаах, дьиҥнээх политик да быһыылаах, политическай өттүнэн ылан көрдөххө, экономическай ылан көрдөххө, экономист да буолуон сөп быһыылаах. Уонна оттон киһи быһыытынан, дьиҥнээх патриот быһыытынан, саха быһыытынан саха норуотун олох өрө таттар дии саныыбын ити киһини. Ону ити сорохтор экстремизм диэн буруйдаарын ылаллар, но мин ити киһиэхэ экстремизми тугу да көрбөппүн. Мин өйдүүрбэр кини Путины Путиҥҥа демон киирбит, ол атаакалыыта абааһы киирбит киһитэ, ону абааһытын ылабын, наоборот Путинныы быыһыыбын диэн айаннаан иһэр киһини биһи тутаммыт, хабаммыт ити түҥ-таҥ кэпсиһии дьоро быһыылаах. Мин өйдүүрбэр кини дьиҥнээх Россия патриота, саха норуотун билигин үрдүкү туохха таһаарда дии саныыбын мин. Туох диэххэ сөбүй да. Вообще бу сахалар диэн үрдээх модьу санаалаах, үрдээх көҥүл санаалаах, кырдьык даҕаны көҥүл дьоннор эбит диэн. Онон мин өссө наоборот киэн туттуохум баарым бу киһини. Чэ мин этэрим инник.